Шурӑ ладья турнирӑн пӗтӗмлетӳ вӑййи иртрӗ. Шупашкарти наци вулавӑшӗнче республикӑн районӗсемпе хулисенчен килнӗ чи вӑйлӑ ӑстасем тупӑшрӗҫ. Финала хутшӑннӑ сакӑр ушкӑнран мала тухнисем Сочире Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Хӗрлӗ Чутайри Романовсен ҫемйи яланах спортпа туслӑ пулма тӑрӑшать. Ашшӗпе амӑшӗ те шахматла выляма кӑмӑлланӑран хӗрӗ те фигурӑллӑ кӗлеткесемпе интересленме тытӑннӑ. Шкула кайсан Даша вырӑнти ушкӑн шутне кӗнӗ. Ҫитӗнӳсем хӗре чылай кӗттермен. Халӗ Даша икӗ хутчен шахматла выляса Чӑваш Республикин чемпионки ятне тивӗҫнӗ. Пӗрремӗш разряд илнипе те мухтанма пултарать вӑл. Шкул пӗтерсен Даша тухтӑр е дизайнер профессине алла илесшӗн. Ҫапах та шахмат вӑййине пӑрахмастӑп тет. Халӗ полуфиналта пирӗн Хӗрлӗ Чутай команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Халӗ ку вӑйӑра эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Шахмат вӑл пуҫа шутлаттарать, ҫавӑнпа та пурне те шахмат выляма сӗнетӗп. Хӑйӗн кашни ҫитӗнӗвӗшӗн Даша амӑшне тав сӑмахӗ калать. Людмила Романова хӗрӗпе кашни ӑмӑртӑва ҫӳрет. Аякран пӑхса тӑни, маншӑн пӑшӑрханни, вӑйӑ хыҫҫӑн ҫупӑрласа саламлани вӑй-хӑват парать тет хӗр. Шахмат вӑййине эпир мӗн ачаранпах хамӑр ҫемьере вылянӑ. Ман мӑшӑр та хӑйӗн ҫемьере мӗн ачаранах вылянӑ. Ҫавӑнпа та ачасене ҫак вӑйӑна тивӗҫтерес терӗмӗр. Шахмат вӑййи вӑл ачасене ӑс паракан вӑйӑ тесе шутлатпӑр. Вӗсем хӑйсен вӑййисенче вылянӑ вӑхӑтра малалла мӗнле тухмаллине, мӗнле тумаллине шутласа пӑхаҫҫӗ. Ҫакӑ пурнӑҫра вӗсене мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине пулӑшса тӑрать тесе шутлатпӑр. Турнир йӗркелекенсем юлашки вӑхӑтра шахматпа интересленекенсен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем нумай пулмасть иртнӗ тӗнче чемпионӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Сергей Карякин Магнус Карлсона хирӗҫ вылянине ҫӗршыв кашни кӗтесӗнче куҫ хупмасӑр пӑхса ларнӑ. Раҫҫей чемпионӗ ҫӗнтереймерӗ пулин те шанӑҫ ҫухалмасть, тен, ҫамрӑк ӑру аслисенчен ӑстарах та пулӗ. Индире улттӑмӗш ӗмӗрте шутласа кӑларнӑ пуҫватмӑш пӑхма кӑна ансат пек туйӑнать. Пуҫа ҫӗмӗрттерни вӑхӑта сая яни мар. Ытти ӑмӑртусем пекех шахмат вӑййине те чылай хатӗрленмелле, ӑсталӑха туптаса тӑмалла. Паллӑ спортсменсем вылянине пӑхмалла, кӗнекесем вулани те ытлашши пулмасть.